5, 6, 8, 4 আগরতলা থেকে সাবরুম DMU 2 নম্বর প্ল্যাটফর্ম থেকে May I have your attention please? Train number 1563 আগরতলা to Silsor Express is standing on platform number 1. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें गाड़ी संख्या 1566 kokborok haste hapangbai gosijak kok phiya tini kwrwikha kokborok bai saklaijakmani mung safano twerek kamarok ngai thangai tongo Swkango bo Maharaja Bir Bikram Birkong Kholao bo kokborok bai saklainani bagai joto khorang delaimani a jorao hasteni joto lukorokno wansungmani tabuklai Birkong Kholao bo kokborok bai saklaimung khanasini hinai jotono khatonglajak mani kokborok bo mung mankha hinai phiyaba baithang Ongliya abo mongsabo. Obaikeno yang Agartalani train station dotni slai Kotor station Swkango aro kokborok bai saklaijagu kokborok bai baksa Hindi Bangla English bo saklaijagu kokborok bo saklaijagu. Phiyaba tabukni ungtung jorao kwrwikha kokborok bai saklaijakmani Agartala rail stationo. Kebo khunjorunai kwrwikha de kokborokni bagai nugera tongkhana Teprasarok khanani muchungjago kokborok bai saklaimung phiya kuchuk beremo tongnai rok sakthareni bagino tongkosong tongnai lukurok bo tabuk kha thwijak Agartala rail stationo kokborok bai saklaijagini bagai 5, 6, 8, 4 আগরতলা থেকে সাবরুম DMU 2 নম্বর প্ল্যাটফর্ম থেকে May I have your attention please? Train number 1563 আগরতলা to Silsor Express is standing on platform number 1. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें गाड़ी संख्या 1563 আগরতলা से Silsor एक्सप्रेस 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर खड़ी है धन्यवाद যাত্রী সাধারণ অনুগ্রহ করে শুনবেন গাড়ি নম্বর 1563 আগরতলা থেকে সিলসর एक्सप्रेस 1 নম্বর প্ল্যাটফর্মে দাঁড়িয়ে আছে ধন্যবাদ